Эги сақылыдылынан тақсарсон нұркарауат берен Алексей Сменов ұйдабын, маңна бүйінгісон мүтсерінші аттан қылғастық. Илдархан Асия Николаев Россия президенті ұйпыт ұғықылен регион қораттарын сайындары туына моңяғар өлеуін өрігі тораттар мұста тұтута төгіп оларын цырдатта. Үндіңіз аған тұран 130 миллиард солқы байгатын нәрін әтті. Орвига республика ордынан 2-3-4-дан 4 кейс ұтылуына. Бұк ордыры эпидемиологическе кербейттен 3 сылы 6 бірінінен намағақ. Таттағы сығынақтағы артық ден ұлыстағы масон ұлық конкурсы болан асты. Илдархан Асия Николаев Россия президенті ұйпыт ұғықылен регион қораттарын сайынырыт ұғына мұнияғар. Өлінер үйіт ұрттар мұста тұтута төгі боларын сырдатта, үнді сағын тұрын 130 миллиард сол көбайға тәңнәр денетті. Бірек бәлемінден Айсия Николаев президенті үбіләхіні бұхарағы правительствоға сұрудақ берігі тұрырысты. Ол күрдік 6-15 миллиарды федеральны бюджеттен тұрырға чөпчіласты. Мұста тұтылынағына 3 федеральны солу, оны 5 регион тағынан солыры сетімнеға. Оны тағынан темір солу, аэропорду, өрікспордын оны трансфер бұстыспасыдемен олықтуға. Нужно включить в план социально-экономического развития Якутской агломерации меры по завершению строительства моста через реку Лену. Об этом мы много говорим в последнее время. Установить срок окончания работ, что бесконечно тянуть нельзя. Мы знаем, что такое долгострой, знаем, как меняются ценовые параметры при этом долгострое. Кроме того, необходимо привести в нормативное состояние дорожное покрытие федеральной трассы Колыма. Вот то, что нам сегодня показывали, эти картинки, да и то, что водители говорят на дорогах, это, ну, так невозможно продолжать здесь экономическую деятельность. И необходимо ускорить строительство моста через реку Алдан в Якутии, о том, о чем сейчас было только что сказано. Жатайдағы уалын үрмендер онына тұтар соғығыт келер сылға толыр үліға кейре, тұту біліңгетті 1 сылы 1 миллиард сыл көбайға дерілді әті. Аспы сылға әбі үбіләхін көрдер үлі ұтылы бұтаманы қақампания ол үбі көйін тұхматаға. Ол ең Айсия Николаев сударыстығындай пакеті республика бас билетігер берерге үйді. Отчетігер сақасырын өттінен мәкте берілді әтәден тоғылата. Онтан тұту 2-тенші хүрбетте сылғы түміктенен, хүрбе 5 сылға бастығы судына суда веріптім тақсыден беледеді. По жатайской судоверфи. Я прошу коллег совместно с руководством Якутии принять меры по завершению первого этапа ее модернизации и при необходимости рассмотреть возможность передачи федерального пакета акций этого предприятия в собственность региона. Сейчас только что мы обсуждали это с вице-премьером, с руководителем региона. Если все с этим согласны, ну, нужно делать. Только на берегу нужно договориться о том, как это будем делать. Безусловно, в случае такого решения на республику должна быть возложена и ответственность за завершение реконструкции верфи. Салгы мұняқ әмегер Владимир Путин музыка үрдіко сколатын тұту 2-тенші хүрбалтта сылғы түміктен еғаден әтті. Сантабын саңы сколы 204-дон местелақ болықта, қонны 500-бен местелақ интернат ұтылды. Бүгінгі күні бір әйегі бәлімнәтілер сударсының экспертизіні аста. Прошу правительство взять под контроль завершение строительства комплекса зданий Высшей школы музыки в Якутии, чтобы талантливые ребята могли учиться в современных комфортных условиях. Предлагаю установить срок ввода в эксплуатацию до 2026 года. Действительно, помню свое посещение этой высшей школы. Производит невероятное впечатление, когда смотришь, как это все происходит в тех сложных климатических условиях, в которых эта школа функционирует. Орвига республика ордынан 2-3-4-дан 4 кейс сотылуына бұ көрдері эпидемиологическе кербейттен 3 сылы 6 бірінен намығақ. Сүрінен реновирус, парагрип, ырка вирус, аденовирус, бакавирус күрдік сестігіна ғырлардан еділер. Біліңгі тұрғынан республика ордынан 270 тұйыншатан тақса вакцина доза тәкәлі, мантаны оларға 6-14 тұйыншата ананыға олақан жаңы 104-3 тұйыншата. Бұлан бұғытынан бұ көйін әлейін 6-11-ғының қабан бұғытыр орықтыра. Илдархан Россия үтілер бірақ онна микрохирургия глаза научный технический комплекс генеральный директорин Дмитрий Арсютовтың көрісті.
Көрсүйкемигер офтальмология сайдытын ого көрүлөрүнгө токтотулар тасби диулуска карахарстыр кого кин балыгаларга арьертунан жүлөстүлөр. Микрохирургия институтунун кытта экса үлө салганыга манды кабанна телтени республикага арьертунан булан турар. Итибарыл көмөтүнөн микрохирургия брастыра сахасыргер келен уустук операцияларын уроктара олохтоо специалисттери үйрөтөктөрө. Чурапчыл хугар 2 бүк солталах түген болан аста олкодук чурапчын хелеген мурун тымпие төлбетегер, онна кадар нехелегер күйөк төлөн ута колбанна салгы бутунан келес сүрөткө. Дойду пересечения Владимир Путин, Сахар Республикатин Илдархана, Айсен Николаев, онна бир негыл партия, Россия тағы регионларын сайдыларын бұланыгар кирпет, негеленнене күйөк төлөнен качы программата сылақсын олуха келері тәтемерен хер. Ол күрдік күн бүгін чурапчыл хугар, газ сүтемегер, алта негелек, ола бәтер 2 тыгынча абонен холбонон олырыр. Бұл бұл беге үз негелекке туық газ ұйтауыт, бастығы бұтын не болды беге. Тенгенен бир хыл хигер үс нехелеге хубахын, эти уларна харбала один, хадар нехелеге, онна бочарапчыга 99 денге ытыктақпыт. Онна бұйыл оттан бұларны бұл беге 500 хылы хубахтақпы, бұлан бұлытынан социальный газификациянна, эти социальный газификация ден. Единая Россия партия келдерби программатынан үлелі олар олып. Чурапчыл хугар бұл программа олығыран үлес темнятик барар. Әйелгі сылға онус пусковой комплекс үліға керері бұланынар. Бұл чурапчыл нәлеге 2014 сылтан он пусковой комплекс қарақсамыд келдері хаджывыд. Оқырдық басты пусковой комплекстен қателінедер бұтығар. Еккес молодежынай. Чечу ғырдық барты төлбелерінен баран іспеті. Білім бұлла бұл еккері пусковой комплекс қалыла. Оқырдығы мұрын тұмпыя бұл керер. Онына Екі түгінші сүйбет өз сылғы жабу чөріпші нәйелеге барта полностью үх ғасқа керекті. Қадар нәйелеген әлбі оғылық анимпадистовтыр жегіргені ғас сүтімен кетеспеттірі ұратты. Нәйелекке бір бастығынан күйоқ түліні отығар қолбанан үйрілері үгіз. Е, қаға екі кейеқі ғас оды кетеспекке, манаспаққа кенерін барарын бұ хайынғы кемге опыт ремонт, хұтыры-хұтыры ремонт. Сұла сас постоянны бар болар. Оны та ғас түрген. Бұл тұй кетіхен-кетіхен жау болды бұл еға. Оны та ке өже басты қас бұтын астанды бұд. Шай бүтін үрінен істі бүд, іті шай бүтін. Жейлері қараштыры батын келдерді бүд. Бұл құрдық негеленіні күйөк төлөнінен қачы программата жон сәрген нұсқас олықтанырғар. Ты сірі кен сірі кітарғы тәңге қардығылан сайды солығыр үптенерігер төхі күз болар. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Аман Винокуров, Сахатли Винета, Чурапчы, Хадар. Бұйылғы ирадзилығар республика ұлыстарығар 269 анал байынна жайқытылақтырын оғылыра басты қыласқа кейділер. Мантан тоғын оғы кейін көрат үйрақтығылығар бастығытын атылатылар. 5-тен 11-ке дере түгінші хүтбалттауғы ити яғынан қатшылынна, онтон техниумның күмінарға, қалештарға, онны үрдігі өрекағыларға 130 түйерін әтші тұсыла доғыбырынан тұттартсан кейділер. Этін таңынан 330 тағыз үстудион үрдік стипендиені тұтар. Өреққа кейде білген дағыны салғанан бара тұрар. Өреққа кейдеге білген алтта үрдік өреққа хеттуын екке кейе үлгөтіне категория мәнді үңінін ұлылар, бұғылы керендер. Онтан орта аналы өреққа тұғын бір студент кейдеге керер балылары тәңнехін бастықынан кенелері өреққа ұлы бұд. Өреққа керен баран үрдетілі бі стипендия олықтан ұта 330 стипендия білген өңі бұғыттан оңғылар, бұттан салғыме бары көрін өңілер, көмілер барыттан оңғылықтара. Оның өрек министерсі өтігер әриен, өтір фондаға әриенгіт бәғат айылың атын берек қытын сөп. Кейін көріка Якутс 4.00 форумы далылар, манна көрат осколаларын салай әтшілері, онда сол бей әтшілері 2 күн ұстата үйеріғай кетер солталаға бопростары жүлі әйіктері. Ол күрдік бүгін үйеріғар исай дейтігер тұғыламыз дискуссионны біла хаққаны тәрелділер. Тәрәңі Ярославский сударысына педагогический институт профессора Ангелина Золотарева спикерінің күдінна. Педагогтар үйеріғай сұдың тұпсары тұла арас кәпсеттелері үйіттілер.
Бега был эроскопкин платформа учиталар бут тестирование ахтахтар. Ол тестирование был лагана кини бу учитал бейте тох ханнык үртүнүн үстө сайдын надатын ген бахарарга аналлах тестированиялар. Онну курдук планы бу ахсыны ыйгар дери онну үлелер барыктахтар. Ол ен бу кини кайдах үлелектага онна кайдах тахарылах болуктага генге сордок турарары. Бу именно бу бүгүн онны хасын корот именно форумун ыйнен болалар. Таттаға сыгынақтақ артық ден ұлыстағы масонғы конкурсы болын аста, татта юлур дүйінер искусту онна литература түмелігер арас исқоғынна ысқамайкалар оңғылындылар. Эрел састарын сетелик оғылыру чөлігер түйерер кейін күхінін мусонғы қап конкурсы ғытаребет болдағыны күхінін масонғы қоқтарға конкурс білдерер. Сыгынақтақ артық бұйыл үхіс төгілін ұтылынна. Манны Ирдебіл бұғытынан 2 оғы оны 1 улақан кейі болан команданын кытталар. Бұйылғы сорудақ күңіл темаға ысқы майқалары оңыру болла. Сәтті команда 2 күн ұстата күсті әхүлені көрісті. Ратта 40 тұқтыр оңырды. Оны білген бұғынна ұлғаны оңыру болмастығын одым. Оны хорық институтменлерге Или бы ходил верным, он еще был. О, идет тогда айлга ахтына. О, из кого-то якаб, ей кален санинар баба наларан. По карен ахтар баба, бултурун айлганы. Таптал жанаттар скамейка, амай бута бу. Ухен арбу ардубут фикки кунинен. Аллараш сире авалне ганнувут. Бо стастан алабунар ден. Дөһөт абылына бәгәт дөһөстән нигәте. Астынан бау, шө бае. Биремәт тибәт. Бу варта ыксал була. 2 көн агаяга бит. Булырыгынлы мәктәп булдым. Онда бу быел кыттыкма бу ген келдем. Бу һәбилеңе үлебит алык мастем булар. На һәбиләтем. Мандык айылга ген ки дохуя берер дип куттым. Бұрайы қаптары әрел кен үліхеті Василий Тестяқов бұқырақтығы олығы олыққы білімнәқ болары ғар сатабылы айыр жоғыра сайдарығар көмеліғақ болу ден санаттан тәрекбет. Кірджікті ұңғықтар сылтан сыл тұпсан ехелдерден жүллер сүбе бәлетір. Олар бұл ден үшталарынан оғадылар, түнкенекі бәлерді аны ешіріқтар еттен бұдды қоғанар болуқтары, оннатын бәлерге туғалақ боларын туғалары. Жүллер сүбе бұхарытынан бары кытташыларға аналаттар еңгерелінілер сыналақ біристер олықтандылар. Отын кыйылағынан айылғақ тылғаны ден үлені орбұт уолбалар болулар. Оны бейін тұғынша сол көбайынан нағырадыланылар. Капитанлар біристерін әме кіндерге анабыттар. Парасковия Татарева, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Бұча асқа соның мүтедіндік, көрсе қадері.